no kaito no hambai tai sini media rong no hambai ya paro tai sini Southern Baptist Association ni sini Vice President tai sini Dikon Doni Ram tai ben logo sini Southern Baptist Association ni sini Executive Secretary sini Reverend Ronjit Deborma tai ben logo sini Khumulwngo Baptist Pastoral Circle ni Executive Committee rok probo oro hambai ya paro tai ben logo sini Dikon rok oro mothani khailejak Kwrwng mothani am bagai borombo hambai ya paro tai abun lojubo sing sini Khumulwngo Baptist Pastoral Circle ingoi sing mela committee khaka am mela committee wo convener hingkai sini Reverend Bishop Kumar Deborma joint convener hingkai Dikon Abel Koloi tai Kesia hingkai sini John Deborma borokno sing mola mela convener ni sing borokno songkha tai o mela wo sini o amchani Joto taku bukurok o mela wo khanyani bagai sing a mela hangkai beskang pas 6-7 wo sing Desember 2022 a salo jengnai am bagai sing tabung isimi o awemung dini sing khanyani bagai sing Thangwi Tongo engka a mela wo oro bania NaiywiTongnairok tai dugan ustol tai abono booking bo khaimanai tai a bania khaima jagarogo sing samung nomung kanmung sumung joto no man thokbai abun bagai o amchani takuk tai bukurok am bagai bania NaiywiTongnairok a dugan booking khainani bagai borokno sing tabuk ni simi khana soni ni simi a from bo bili khajaknai a from oro Swari Pires ni ATM SBI ATM kana wo a from ke man thokbai ka a mela wo sing oro tema Kristen tema Hindu tema Muslim joto no a mela wo kanai ka a mela wo hangkai sari go hangkai Jisu Kristo ni kotuma kaham Bible ni Khwna rogo sing khanai manai ka engka bun bagai o melani Bising tike o amsayo tong kesang ni boyar Kristo ni a bani ilimbak gethar kai to Khwna khanaman Bising tike borok o amsayo mane khaksang mani boyar sipsa wona hne ang khaklayo am bagai oro jotono hambai ruwo ya paro amchani borok phai a melaw manjak phainan bagai o kisisa koknar mani orona ang muthagi reka jotono hambai puilano sini kathangkai tuna hambai ruwo tai hambai maru tini chinoro phai manjak sini Southern Baptist Association Executive Secretary Reverend Ronjit tai sini Vice President SNBA Dikon Doni Ram tai sini Circle President tabung no kok sai thangka sini bisbono Dikon Ronjit tai Secretary Dikon Ronjit tai sini oro ukloga sujak sini pastors Kwrwngwi tongo tai sini mothang Dikon rok rongbayo tai jot media friends sama ani khani hamjak ya pheroi ini sengoro tangi kuthum ka kokno ang in details kisa Norok bai share khanyan musungo o Christmas Banik 2022 obo seng tabuk bai ke seng 20 time puribar seng khanyani thangi tongo seng o Christmas Banik ni je 20 time seng khanya thangi tongmani aroni saita manai no ang tini ko sanani musung abong kai number 1 date Christmas Banik ni date bukrung ka 28 Christmas Banik 2022 ni date ngai jeng klaikya 5-6-7 Desember 2022 abo ke date 5-6-7 Desember 2022 ngai jeng venue khaikya kumpui playground tabuk jakana jeng press meet khai tongo ajagano ngai thik tini 5 tarik buskang ni 5 tarik aini mas ni ortat tini bai thik 30 din ni uklogo sini Christmas Banik jeng jenglainai angkai jeng ini Christmas Banik ni theme naraka John 8 ni 12 Jesus hawa ang no sungsani pohor Norok thanai rok tai managoma hingla khamani
ya thangnani pohor mannai nei je jisu samani atni jon atni bar abono जों taklai Christmas ni thimnaraka kok kubuikhabono जों Christmas banik khaimani pesone chini kaisana uddesho je borok soi soi pohor manthung a pohoro himoi borok mane जों sabaitung tor sabaitung nukbaitung lam kaham abono chini kaisa uddesho tei kaisa जों Christmas banik khaimani chini goal hungkai chini borok baniya thungoi जों druk sakao kalainani rang puisa ajilai khiniwo abobo kaisa chini vision tongo aboni bagai o dui ta karone no जों khayo kaisa ke kaithoni kotoma kaham borok manthung pohorno manthung karon bo samani tongo anarok khwnai tai managuma hingla abo jisu salangmani tongo a pohor manthung abono chini desho aboni bagai tai kaisa saklai jaknai hingka aboko stall booking date hingkai abo Khwna salsa tongo orthat 7th of November 2022 7 November ni simi जों form bili khaijaknai abo mannai sori phrase tabuk chini ATM SBI ATM ganabo chini cashier tabuk jon baratui tongnai ko form ni bagai engka jagarok saimai nyangai mano form borona painai borni bagai contact number sengreka Norok kindly isa note khaidi chini press media rongno bang koina borok jeno number bongni screen o kaham ke focus khaitung abo ongkai convener ni number Reverend Bishu Kumar Deborma convener ni number ke 70057978335 taisa sauna 70057978335 join convener number dikon hebel abel koloi bini ke 70056184227 abo ke join convener ni number tai Asian ni John ni number sini takuk John ni bini ke 9612663075 abo ke sini angko sini contact number sini 3 jona ni contact number jaka tai oro asuk oro sori press gana ba ATM gana phaigena kaise sini banner khachijak ruknai Christmas banik ni banner ar jaga na form thangkai Norok mane 7 tarik November ni simi ka abo available ngai especially 10 ta ni simi yango phungni 7 saring ni 7 ta jorarok Norok time ni bisingo a form available bannai engke omosuk no ang sarani musungo tabuk ang sini borong gunang yes executive secretary bono hoine sini o je Christmas 2022 ni ngi bisa greetings narakum ai sini bagai kok kesarmu kok kaham kok biti simo ruthung tai joto chini tirpra haste ni lukurok ni bagai bo bisa sa hamgrayo ya priselanya bagai bisa kok narane sini bagai abne bago jora kahamna ang sini borong gunang honorable yes SNBA Reverend Ronjit Deborma bonango jora kahamna tabuk ya faro ambai ambai pula no chini convener Reverend Bishu Kumar Deborma Chini association ni vice president dikon Dhoniram Deborma the circle ni president dikon Ronjit Deborma the sini secretary circle ni bogo dikon Ronjit Deborma the chini pastor so dar ko bangma lukuro opra chakra tongbayo dorno jotono khakaham ya pharei ang tini ko khise thani saran musu tini o jara phai ang feel khlayo je Christmas ekdom belai gana ja wayar sitin phaya jungoro nuchi feel nichi jung feel nichi 20 times jung tabu chini bani khena thang actually bani khani nabo main uddesho kan kai jung Jesus Christ na harei bini asamina na harei jung chini borok je Jesus Christ asa kha abu segnan thu tai kaisa oro phayoi Christian rok bahagai abono palai babon bahagai yasak abo bakaisa sung nuro ta kaisa chini borok sung khnagan se sing khanarok chini kamai thangjak samung nurok kamung jungrok oboni bising te sing recovery ba rokha khainani abo sung nugo oboni bising te an bagai o je Khwlainani o committee rok no bani committee rok no tai o pastor circle o Khumulwngo pastor circle ni borok nang belai kan hambai maro sing SNB ngi dorok no Norok oba hai saitu ba luaji mung bagai norok no belekan hambai marwa o samne bagai obon bising te chini borok nang abon ko ne musungo haidi jung o Christmas banigo phayoi
kaitini kothama kaham khanadi mabo malai laidi saba salaidi जों आबा हायके जों एन्जॉय खालायनो क्रिसमास दं थगलायनो जिसु ख्रिस्ट पान बागै फायका आको गबो जों आरो खानानाय सारिक सारिको गोबां मा कक सानाय काम सानाय रगो फायनाय आफोर जों आको बो खानावनो बाबं आबो जों किचिं जों आबो नाहारै फायदि जों ओकोनो चिनिवा बानिकनो जों तबो माने चारिटी सालायनो आन बागै आं हास्टेनि चिनिवा त्रिपुरा हानि लुखरक नां पदक खुमुलुंगबो हाय चिनि बरकनि केसे सिटी o jaga naifai mano jengora phai na bo naifai di enjoy bo phai di babo pai di mani khani bo phalni mano tajing saka stall bo runai ne abo chini bagi kaisa privilege jo oko khub jora kaham no ya saklai make sawan an bagi phaji jengor christmas no jenga bai kai jeng enjoy khlailen ya saklailen je bo chini bagi oko phaikya bo jungi phiyogni bagi phaikya a kok ro no jeng tai bo khnailen amani bising an bagi ang Banik di komite rok nang haina hai hambai nan sungo circle di komite rok nang haina hai hambai nan sungo berno ni city baino bisa korea woi tabuk se jara choli tongo bo thangnai tai bo buskango a komite rok bising tai bo sam kaham pajak nai an bagi se bori bagi sui mungargo ar bong ni bagi se tai bo hambai marbo jungo borok junno aba hai kai jara rugoi o jaga o chung enjoy khlaire mage raman bagi an bagi komite rok nogo ang konyam sungo Banik komite circle committee no type of party big fight je saima man tei o khumulung circle sini no khlaigala SNB ni joto circle no abai khlailai nai tamkang ke ga sik mutumalia borok wa ma kitum khalagai o ko December ta ba anu party ang amuna se koron sai a ko or no thaka abai